Hello, dorok, bahai to banya rok kakai norok to belakan gaham tong banya ini. Gang to no sajak je ani life ni ang jikon mikon update nor bai share kaya ni ini. Hingga orang ke actually doctor faimani. Doctor tangai phaya to nor saiman no check up robo khaise baluka. Kaban bai ke check up khanye ni ini. Ani upcoming baby bo mane healthy da buti rong to kha gang bai faimani. Gas test nor bai share khai thangana. Dokter rogo kamera ko paine check up rako khariunai kisa dokan rogo manai rok paikha iko hingke khuimani bagini nogo kifiltei kotabo khwaini no hair rule bo kisa paina kha tapke side thangani hinai hingke fruits rok ba no regular chari hinsaka doctor abon bagini aro fruits bo kisa paika hingke next dino hingke na ani logini to thana nangkha bini school boto ko ekdin por se firoknai hingke ang bokre ekdom nogo shele sugu ani momin lo bai mane ani yang ni ma bai bati khetong aboro bonor ba share khene diboro muya phalna phaimani chini borok hingke muya kisa narigrikha 100 taka khe chusa hingke oro ma muya helebai tongo tabu khetong ayang asuk thana jora koroi ani ayang no kotom ni hingke yang no ang tuition rok romjak ke school to already no summer vacation ni bondo rijak oro hingke ang no tigi share khai tongo bazai adi mane ani husband ni bindara kani bazai bazai bini ka kani ni tam to ka abono no kisa phone ka nai di bantaro mota muyana Kalau muya, bantu tuh. Saya mau pulang nih. Papa, orang si banda, saya cuma kabel cikgu ni. Bos kabel. Anu fuyu. Tapi pura jara mana fuyu habu. Hai tak kali sama kamu mana yang kabel punya fuyu kata. Mas. Tu pura di mana? Mau pura di sini. Sini atau kamu ke jata. Hingke ara maike teng phone te phone nor bai share khaine actually doctor check up khaijamani emi ta na jotono kaham no inchawa haipano baby no te kisa healthy khanya bagai ana regular chai tong ni hinchawa hingke amon bai kisa misa bithi roboro hoka hingke kaham no ang pura mane kuno low rok bp low aborok bo ngya like thei rok bo low ati rok bo ngya jotono kaham no terek mane tong thogui phayo angbo tamninge life ni new experience angbo actually mana nai tongka gam sungno te to nor baitam share khainani koto ke helebai mushena thobjak koto ke sana ni arnang jau te kaisengke ta khete si mane bumani kostor rom buji hayo borok khe agini jugo ba asi facilities kari rok ba tei rok bo ko ani khongna nango yang thana nango bese kosto khai haikena horni jora hingge oro baba kisa wahan pai tumani abna ang songna nai tongo ke ma kheto angko rusuna ko khugui tongo hingke mai bai muya boxai tongo diboro je muya narmani abono hingke ko muya de oro ang nono phunukna swkangno boxai rika ya tabo kisa khulgui phunuk sino beshikon asugui tongmaya dolok mane back pain ngo hingke yakung rok bo sama haingo abon bagai ang mui box sai kabunai room phai kisa rest khai tongpaika lengu hinai bese kosto khai gena jini buma bufa especially anima kisa resa ko phainai tesa mui check khanya bagi phaija gemne khetoi ko mui bo kisa mona naika hingke buteri rikha logini kari hingke ang super boring nangjak sana hamya muya kheto mungkha no
bologi tonghai reija pan man mahai bongo aro ke mui mun bai ka hinai basite kaka chikon songna kisa mui rohorne hinai ready khaijak amage horni bage angke chana naikha hingke asungno tini bai dolo bye bye.